Bonzour tou reprezantan lapres. Bienveni. Mersi pou zot prezans. Azordi, pou koumanse, mo ti a kontan, etan done le dese Nelson Mandela, o nom Remake, exprim nou tristes e nou kondoleans a tout lafami, o gouvernman e o pep sidafrikin e osi a tou lemond ki santi zot andeye avek sa depar. Enn gran, gran patriot, enn gran lider, Nelson Mandela. Answit, mo pou abord trwa size. Enn, se koripsion. Azordi, nou ena enn pei kot koripsion pe fer ravaz. Deziem, represion ki pe bat so plin. E trwaziem, enn pei avek enn gouvernman san direksion. Koripsion finn vinn enn veritab fleo dan nou pei e li pe atak tou nou bann institision. Nou zidisier mem pa finn epargne. E li enn fleo azordi ki pe ronz nou sosiete. Navin Ramgoolam, li lider Parti Travayis e li pe promouvwar enn kiltir travayis ki nouri lakoripsion dan pei. Zot panse ki tou kapav aste dan sa pei la. Konsians dimoun, mem nou kone, bann transiz mem pos minis. Avek sa kalite kiltir travayis la, definitivman, nou sosiete pe perdi tou bann valer e zot bann reper. Kote l'ICAC, azordi, nou bizin rapel ki kan mo ti kit Redwi, mo ti dir, parmi lezot soz, ki l'ICAC ape fane, depi nou kone konbien skandal finn dekouver e konbien lanket sipozeman l'ICAC finn koumanse. E nou tou kone ki l'ICAC azordi finn vinn enn instriman Machiavel dan lame enn gouvernman fasis, akoz zot al ziska mem fabrik kes kont bann opozan di rezim e amenn lakour e met provisional charge, kouma nou kone, pou imilie dimoun dan lopozision. Par kont, nou pa tann nanye dan bann ka kot ena vre skandal, koripsion, lanket sipoze fer, me finalman, tou fini tegn e fini par cover up. Mo pou sit kelke ka, kelke lexanp. Ka Kamadjit, tou dimoun kone. Lady Briani, Nita Deerpalsing, dan leka de Briani. Kes trafik zarm, Jeetah e Beebeejan dan ka MedPoint e Jeetah dan ka liniversite, akote etan minis, li ti enn trustee dan liniversite so fami. Akoz sertennman ti ena konfli dintere e li ti kondanab. Azordi, koripsion telman pe fer ravaz dan pei ki Transparency International, nou tou finn lir, inn trouv ki nou pei finn atenn 5.7 e ki azordi nou pei, kouma mo fek dir, li pe pouri avek koripsion. ena enn chart de Transparency International, kot zot tou pou trouve ki dan lezane 2004, 2005, le pli ba. Apartir 2005, koumans monte, monte, azordi nou finn le pli o. Savedir, koripsion ki kontigne lane apre lane ogmante dan nou pei. Se pourkwa mwa mo dir ki koripsion pe fer ravaz dan nou pei. An se ki konsern represion, nou konstate e nou santi li ki nou dan enn leta polisie, enn leta fasis, kot pe fer bann arestasion lor bann dimoun, arestasion bann dimoun ki bann opozan, e resaman nou finn trouve ki manier ena leka ek Pirani ki finn exprim zot, li posib ki finn ena enn ofans. Me eski li rezonab lafason ki finn tret zot dan Alcatraz, dan prizon? Finalman, nou kone finn gagn kosion, finn sorti. Me kan nou get tou seki pe arive dikote represion, me nou gagn linpresion ki ena enn pattern, ki bann institision e enn seksion de lapolis ki nou touzour kalifie zot de Gestapo, azir dan enn sertenn direksion kan il s'agit de bann dimoun ki pa pros o rezim. E d'une autre façon, kan il s'agit de bann personn ki pros di rezim. Nou tou kone finn ena, se tan dernie, enn seri de made-up cases kont bann opozan, e an se ki konsern zot bann dimoun ki vreman inplike dan bann ka koripsion, zot pe dormi trankil, napa trakas zot ditou. E sa sistem la, li montre ki Ramgoolam per e li ena enn krint de lopozision, de bann opozan, e pe azir d'une telle façon ki, koumadir, aret dimoun brit-brit, kree enn klima de frayer, de krint dan pei, pou ki lezot dimoun ferm labous avek frayer, avek krint, pa servi zot drwa expresion, e mem devan pli gran skandal, koumadir, vinn mie, ferm labous e res dan so kwin trankil.